No wielki komplement, bo to jest jakiś sprawdzian dla mojej twórczości. Ja wcześniej też musiałem zapłakać, bo wzruszałem się autentycznie, kiedy przedstawiałem fragmenty, powiedzmy, prawdziwej opowieści, tylko trochę sfabularyzowanej. Więc też się wzruszałem. No i potem nagle się okazuje, że te słowa potrafią wywołać podobne stany emocjonalne u reżysera, no i u Hanki. Przy tych próbach były tam pewne takie problemy, bo ja prowadziłem 15 lat zespół folklorystyczny Bojszowianie i mam opanowanych setki pieśni, co umiem śpiewać. No i tam w każdym utworze prawie jakąś pieśniczkę daję, wkładam w usta bohatera. I tam też dałem pieśniczkę, którą zawsze lubiłem. No i to się stało takim hymnem Hanki. Zielonek zasioła, zielone mi wzeszło. Kandy się obróca, wszędy jest mi tęskno, wszędy jest mi tęskno. I oto teraz śpiewam, to zawsze widzę początek Hanki, no i potem śpiew pani Grażynki.